Alam ini tentu baharu. Alam itu apa dia? Alam ini artinya masih wallah. Lain pada makna masih wallah tu apa dia alam. Alam itu artinya tanda, alamat. Tanda. Tanda apa? Tanda wujudnya Allah. Nah, tanda kuasanya Allah. Tanda berkehendaknya Allah. Tanda ilmunya Allah. Maka itu dikatakan alam. Nah. Dan alam ini juga diitlak dikatakan kepada masih wallah. Masih wallah makna apa? Masih wallah artinya barang yang selain Allah. Sesuatu yang selain Allah, maka itulah dikatakan sebagai alam. Sebutlah apa sahaja. Dia kata dalam hati saya je sebut. Sebut apa dia? Saya sebut Allah, Allah, Allah. Siapa yang alam? Sebutan itu yang alam. Tapi madlul atau ditunjukkan oleh Allah itu qadim lagi azali. Artinya apa? Allah itu lafaz. Lafaz bukan Tuhan. Yang ditunjuki oleh lafaz itu adalah zat yang qadim, yang wajibul wujud. Boleh faham tak? Ya. Hati kita berkata, apa jua yang terbit daripada manusia itu adalah makhluk Allah. Hatta sebutan Allah sekalipun. Kita duduk seorang-seorang sebut Allah, Allah, la ilaha illallah. Tuan-tuan kalau tengok dalam kitab Ad-Dusuqi, Hasyiah Ad-Dusuqi di bab yang terakhir, istighna dan iftiqar, mana simpulan daripada itu? Iaitu dalam kalimat la ilaha illallah. Apa kelebihan dia? Sangat besar. Sebab itu jangan tinggalkan menyebut la ilaha illallah dengan ikhlas. Sebut sungguh. Dia kata saya tak tahu fadilat dia. Tak tahu fadilat tak apa. Tak. Lebih baik tak tahu fadilat. Tak. Tahu fadilat hari-hari mengira. Dia kata sesudah. Banyak pahala gini. Baik. Tak tahu. Yang penting kita tahu apa dia la ilaha illallah. Mana yang dikatakan nafi, mana manfi, mana isbat, mana musbat. Mana penafian itu? Apa yang dinafikan? Mana pengisbatan, pensabitan itu mana? Mana yang disabitkan? Jadi kelebihan dia kita tengok dalam kitab Hasyiah Ad-Dusuqi ala Ummil Barahin pada bab yang terakhir diceritakan kelebihan menyebut la ilaha illallah. Ya, sebab itu jangan tinggal pagi sebut la ilaha illallah. Dah, malam sebut la ilaha illallah. Ada kelebihan yang sangat-sangat besar. Sehingga kan disebutkan dalam kitab tersebut 70,000 la ilaha illallah akan mengkafarahkan segala dosa yang ada. Dah. Dan ulama kita disebutkan juga dalam Hasyiah Ad-Dusuqi, dia kata setelah selesai 70,000 untuk dirinya, maka dibuat 70,000 dihadiahkan pula kepada ibu dia, dihadiahkan kepada ayah dia, dihadiahkan kepada saudara mara dia. Ada 70,000 tersebut. Sebab itu dalam tariqah Ahmadiyah yang dibawa oleh mantan mufti kita dulu, iaitu Datuk Syekh Murtada, masuk je tariqah la ilaha illallah 70,000. Ada kasih bersih dosa dulu. Baik. Pengalaman kita macam-macam kan, ketika la ilaha illallah macam-macam. Kita sebut la ilaha illallah tapi fikiran kita ke lain. Maidin, Giant, tak. Baik. Seperti kata kita, alam ini tentu baharu. Masih wallah tadi, ya. Alam ini tentu baharu. Begitu juga sikit saya tambah tuan-tuan, zikir Allah, kan? Zikir Allah. Allah tu apa dia? Ismul A'zam. Nama yang paling agung itu ialah Allah. Dia kata tak ada pahala. Tak, sebab pahala dia yang bagi. Ya? Yang cakap tak ada pahala tu yang bagi pahala, jadi memang dia tahulah pahala dia tak ada. Yang kita ni tak tahu. Yang kita tahu Allah yang bagi pahala. Kalau kita makan baca bismillah pun Allah kasih pahala.
Kalau kita duduk dengan tujuan beriktikaf, Allah kasih pahala. Kita berjalan tak menyusahkan orang, Allah kasih pahala. Sebut Allah, tak ada pahala. Kan? Tapi dia tak ada pahala, tak sebutlah dia. Kita sebut. Sebut Allah, Allah, Allah. Baik. Apa kata Nabi? Afdalu ma aqul wal anbiya'u min qabli la ilaha illallah atau kama qala. Seafdal perkataan aku menyebutnya dan para nabi juga menyebutnya. Apa dia? La ilaha illallah. Kalau Nabi menyebut, kemudian Nabi sebelum Nabi Rasulullah menyebutkan, berapa banyak Nabi? 240 ribu orang Nabi menyebut la ilaha illallah. Para awliya menyebut la ilaha illallah. Kita menyebut la ilaha illallah, tidakkah kita sama dengan dia menyebut? Sama tak? Kalau sama tu serumpun ke tak serumpun? Bayangkan yang itu aja. Baik. Dia tak nak sebut, suka hati dia. Dia kata sebut tahlil itu adalah perbuatan orang Hindu. Tak. Saya tak tahulah Hindu sejak bila dia tahlil. Ada? Tak ada. Dia tahlil dan kuil ramai-ramai. Ada? Tak ada. Ini satu pembohongan. Tahlil, acara tahlil adalah amalan Hindu. Tak. Satu fitnah kepada agama lain. Dia tak pernah buat, kita kata dia buat. Baik. Kalau begitu dia bukan Hindu, dia Islam. Sebab tahlil itu la ilaha illallah. Baik. Seperti kata kita alam ini tentu baharu. Alam inilah, iaitu masih wallah. Artinya barang yang lain daripada Allah pasti dia baharu. Baharu tu makna apa? Baharu ada. Artinya sebelum ini tidak ada. Alam ini, kalau dikatakan alam ini tentu baharu, artinya alam ini baru ada, sebelum ni tak ada. Bila tak ada, kemudian ada, pasti ada yang mengadakan dia. Maka akal kita tak sampai untuk kata siapa mengadakan dia. Rujuk kepada hadis, rujuk kepada Quran. Quran kata apa? Akulah yang menciptakan, yakni Allah. Nabi kata alam ini ciptakan oleh Allah. Akal kita mengatakan alam ini pasti ada penciptanya, maka pasti Allah Subhanahu wa taala, karena Allah yang mengatakan demikian. Sebab itu dikatakan alam ini baru ada, dulu tak ada. Setiap yang baru ada itu pasti ada penciptanya. Allah kata dia penciptanya. Maka kita katakan ini adalah satu pengisbatan, satu pensabitan dengan jalan akal berpandukan kepada nas. Baik. Dan iaitu tidak qadim, ini adalah menafikan. Tadi mengisbatkan. Ta'rifan hukum akal tadi mensabitkan satu perkara atau menafikan satu perkara tadi. Mensabitkan dengan kita mengatakan alam ini baharu, sabit. Tidak qadim, itu menafikan. Kedua-duanya adalah hukum akal. Baik. Allah mengatakan huwallazi khalaqas samawati wal ard. Dialah yang menjadikan langit dan bumi. Maka pasti langit dan bumi itu adalah sebahagian daripada alam. Kita mengatakan alam ini ada pencipta. Allah kata dia yang menjadikan. Di situ perkaitan antara hukum akal dengan nas syarak. Bukan semata-mata akal. Orang mengatakan pengajian sifat 20 ni adalah falsafah akal semata-mata. Itu kan pembohong. Kita dah kata tadi dah, asalnya daripada nas. Adakah Allah mengatakan Allah wujud, lawannya Adam? Allah ada, lawannya tak ada, mustahil tak ada, wajib ada. Adakah Allah ajar begitu? Ada? Bagaimana dia katakan ada? Wa'budullah wajtanibut taghut. Sembahlah Allah, lawannya jangan ikut taghut. Wa'budullah wala tusyriku bihi syai'a. Sembahlah Allah, jangan syirikkan. Lawan daripada sembah tadi mensyirikkan. Maknanya kamu sembah, yakni mengesahkan Allah Ta'ala, jangan syirikkan dia. Allah itu ada, lawannya tidak ada. Ibadah itu adalah mentauhidkan Allah, lawannya mensyirikkan Allah. Quran mengatakan demikian. Atas kaedah inilah ulama kita mengajar kita wujud, lawannya ada. Wujud artinya ada, lawannya tiada. Berdasarkan kepada sembahlah Allah, jangan syirikkan Allah.
Quran ada menyebutkan demikian, maka ulama kita ikut. Sebab itu akal tadi bukan akal semata-mata, tetapi berdasarkan kepada nas daripada syarak. Baik. Kemudian dan barang sebagainya dan contoh-contoh yang lain lah, dia kata itu dikatakan hukum akal. Dan iaitu hukum akal tersebut dipecahkan atas 3 bahagi, atas 3 pecahan. Hukum akal dipecahkan kepada 3 cabang. Dipecahkan kepada 3 cabang. Asalnya hukum, tulis hukum di situ, hukum pecah 3. Pertama, hukum tersebut dikatakan hukum akal. Kedua, hukum adat. Ketiga, hukum syarak. Hukum akal dipecah kepada 3 bahagian. Nah, apa dia? Wujub, istihalah, jawaz, ataupun wajib, mustahil, harus. 3 tu. Baik. Hukum adat juga terpecah kepada 3 juga. Wujub, istihalah, jawaz, sama dengan wajib, mustahil, harus, sama juga. Hukum syarak pecah 5. Apa dia? Wajib, sunat, haram, makruh dan harus. 5 tu hukum syarak. Hukum akal 3, hukum adat 3, hukum syarak 5. Baik. Yang kita bincangkan ni hukum adat ke, hukum akal ke, hukum syarak? Hukum akal. Hukum adat tak bincang kat sini. Hukum syarak pun tak bincang dekat sini juga. Tapi atas nama hukum tadi ulama kita sebut juga pembahagiannya. Baik. Jadi dia kata dan iaitu hukum akal itu dibahagi atas 3 bahagi, 3 pecahan, seperti yang telah tersebut itu, sebagaimana yang telah disebutkan pada perjumpaan yang lalu. Dan habis itu hukum akal. Ingat tuan-tuan, hukum akal tadi artinya iaitu satu keputusan dalam mensabitkan atau menafikan sesuatu terhadap satu perkara yang lain. Seperti alam ini baharu, itu mensabitkan. Alam ini tidak qadim, itu menafikan. Baik. Itu keputusan berdasarkan kepada akal yang dipandu oleh syarak. Baik.